The DC Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndikakupaseni moni anthu nonse amene mmakonda the DC. Amene ngati simumva DC mmakhala odandaula kwambiri. Ndimakondwera kwambiri ndi chikondi chanu chimene mmakhala nacho pondipasa ine sapoti kuti ntchito imene tinayiyamba kutumikira Malawi mu dziko la democracy ipitirire. Komanso ndikakupaseni moni inu nonse amene ndi adani anga, amene simmapumanani bwino, amene mmafunisisa mutalandira foni kapena mutamva uthenga kuti chidisi chamwalira. Ndikakupaseni moni, ndikakuwuzeninso kuti ine ndilipo ndipo ndizapitirira kuwalankhulira Malawi. Chimene chimakupweteka nicho siku lina chizaphulikira momo mtima mwanumo, koma ndilipo ndipo ndimakufunirani zabwino kuti mukhale moyo wautali, kuti muzipitirizabe kundida komanso muzipitiriza kumva the DC. Chifukwa ngati mmandida ndiye kuti DC yo mmamumva. Ine ndilipo ndizayima pa chilungamo, ndipo kaya wina zimpweteke zisampweteke koma ine ndilipo. Ndipo ine sinimagawa maswiti, ndizapitirira kuyima pa chilungamo. Kaya wina azikwiya kaya asamakwiye koma the DC alipo. Muziko limene mpaka lero anthu ambiri amene anagwira ntchito kumeki akuvutikabe, maziphunzisi, apolisi, ame, komanso anthu amene anagwira ntchito za ukalaliki, komanso ena kukhala ma PO, presiding officers, mpaka lero anthu akuzunzika kosalandira ndalama zawo. Amekiwo kuafusa kungo akalipira, anthu amene anapangidwa hired magalimoto awo mpaka lero ndalama sakupasidwa. Kumazifusa kumanena kuti koma chisankho chimene chichidalidi ndi bajeti. Ungoziwa kuti imeneyo ndi sabotage. Akufuna anamizire boma la nyuwaniro kuti sili kuchitapo kanthu. Muziko limene anifi, ngakhale boma linayimisa kuti nifi ma operations yake ayime kaye, anifi adakapitirizabe kuzunza Malawi. Mpaka lero anthu ena akupita ndithu mene momo kumakalandira ndalama osapasa anthu malisiti komanso kuwasinthira ma akaunti. Chifukwa paja musayiwalire kunena kuti nifi inali ndi polise kapena ili ndi polise imene anthu amayenera kuti akatenga ngongole azikasiya ku banki. Lero anifi omwewo akumayendanso m'mizimu ndikumawuza anthu kunena kuti ndalama musakasiye ku akaunti iyi koma mukasiye iyi. Izi zikungosonyeza kuti iyi ndi sabotage. Anthu akuba ndipo pakufunika machawi kunena kuti inuyo boma la nyuwani musakhale ngati ya Yesu. Ngakhale Yesu amene amakwiya, mupange machawi, musasunge anthu amene ali antundu wina kapena anthu amene ali andale ma institutions osiyana-siyana. Chifukwa ma institutions osiyana-siyana muli anthu ena amene ngati mupitirize kuwasungamo mudziwe kuti akupangani sabotage kwambiri. Choncho mukuyenera musamale kwambiri inuyo ADPP kunena kuti si wonse amene akugwira ntchito institutions osiyana-siyana ali anu, ena wakupanga sabotage. Izi mukuyenera muziziwe. Lero nkhani zanga zazikulu tiyamba ndi nkhani ya alimi amene akudera nkhawa sopano poona kuti sopano mwezi uno ndi wa Okutobala, nthawi ina iliyonse mvula ikhonza kubwera, koma palibepo ene saini yonena kuti anthu akumuzi kapena alimi apeza fetereza osika mtengo. Iyi inali nkhani yokuti inu aboma mupange machawi, ndipo olo president akanasankha mwina nduna ya za ulimi msanga kuti ionesese kuti nkhani zimene zizafetereza zili pa ground. Chifukwa musayiwalire kunena kuti chaka chathachi anthutu amalandira fetereza oberekesa koma chiujeni chimangacho chitakula kale chitayamba kale kubereka, ndipo soto amalandira thumba limozi. Ndalama zina zawo zimene anagula fetereza zidakalibe kuboma Kongo. Nde nkumafusa kuti popeza anthu analandira thumba limozi
la fetereza okulisa tingoti chocho koma chimangacho chitakula kale kodi nanga uje mthumba lawo linalija alandira liti ziyenda bwanji popeza anthuwo anapereka kale ndalama zawo choncho pakufunikira kunena kuti inu aboma mupange machawi muonesese kunena kuti kodi nkhani ya fetereza iyenda bwanji chifukwa kuno ku Malawi nthaka idawonongeka ndipo anthu ambiri amadalira fetereza popanda fetereza anthu akumuzi sangatani sangakolole bwinobwino komanso mwina muchite clarify chifukwa mamizimu tidamva kunena kuti fetereza anthu osauka azigula 15,000 koma anthu aku agriculture akuti akamayenda mmizimu akuwauza anthu kuti muzigula 90 pomwe 90 anali fetereza wa anthu olemera koma ife tidamva kunena kuti ndi 15,000 koma alangizi mmizimu akamayenda akuwauza anthu kuti muzigula 90 iyi inangofunikanso inu aboma muchite clarify mwauze anthu kuti kodi mtengo wa fetereza weni ndiuti komanso makamaka kupanga machawi posankha nduna za boma chifukwa ndiye nthawi ikunkana ipita pakufunikira kuti anthu adziwe za msogolo la fetereza muno Malawi chifukwa nyengoyi sili mbali yathu. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ndi kuzunzika kwa mapatient amene akuzunzika muzipatalamu makamaka zipatala zazikulu komanso zazing'ono madokotala ambiri ali ni mwano koopsa mwano munthu sunasirize kuti ulongosole matenda ako amakhala atakulembera kale ndi kukuponyera makamaka zimene zikuchitika ku Kamuzu Sento komanso ku Queens kumene atikhala chifukwa cha matenda a mpox akumamuuza munthu kuti ayime 5 meters away ati ndikumamfunsa kuti ukudwala chani sopano munthu alongosola bwanji dokotala ali patali komanso kuphatikiza pamenepo amuna munthu uli ni matenda agwa achinsinsi umayenera kuti uzikamuuza dokotala uja pafupi naye koma zayambika panopa ndizoopsa kwambiri amapatient akumasiyidwa kutali atazilongosola popa mpox komanso usanasirize akulembera kale andi muzipatala muzikuoneka kuti mankhwalaso mulibe ichi chinu aboma la nyuwani mukuyenera mudziwe ndi chifukwa chakenso kumeneko kukufunikiranso kumusankha Minister of Health msanga chifukwa anthu akufa anthu akugona panja ngati mene kulili ngati ku Queens komanso wiki yathayi anangobwera amatroni mu ward ina kungosintha mankhwala anthu within 1 hour ndiye kunapululuka anthu kumangofa within 1 hour atangoyika madrip kwayikira mapatient opambana mwina anthu 20 kumangomwalira atabwera amatroni amenewo zikumvesa chisoni kwambiri muzipatalamo madokotala ambiri ali ni mwano komanso sakufuna kuthandiza anthu iyi mukuyenera muionere patali so inuyo aboma kunena kuti zinazi zikuchitika chifukwa cha sabotage musasunge anthu amene mukuziwa kuti amene wawasa kugwira ntchito yawo moyenerera chifukwa mapeto wake zimene zizi zikupezani inuyo muoneka ngati inuyo ndi mukulephera muzina ndi zina koma ali anthu amene wawa manjanjawidi amene sakufuna kuti agwire ntchito bwinobwino sakufuna kuti atumikire a Malawi izizi mukuyenera muziyang'ane bwino kwambiri chifukwa ngati simuziyang'ana bwino zimene zizikupangisani mavuto kwambiri chifukwa si anthu onse amene akukondwera ndi boma ili ena paja anatuluka mu mbomamo ndipo sakumvesa pakana lero kuti ine ninatuluka bwanji akakhala kumaoneka ngati pena ni maloto kuti awa si maloto awa koma anatuluka ndithu oti ena pakana akwirira ndalama amanga nyumba zawo sangasanga ndipasipo ndikuyikapo ndalama kukwirira ndalama. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ni nkhani ya ku MRA ndofunika kumene kuso aboma muloweko chifukwa MRA ikuzunzanso ayo amatchedwa kuti anthu a business ayamba nchitidwe sopano mafuna kuchita harasi anthu a business ndi cholinga kuti anthu business community ipshe mtima ndi boma limene lili
mukuyenera kuti ku MRA kukuyendesa lalikulu kwambiri komanso musuzumireko ndi diso lalikulu chifukwa ma officials a MRA ena mwa iwo akumapangana ndi anthu osusa ndi cholinga kuti azipanga frustrate ma program aboma by imposing misonkho unnecessary misonkho kwa Malawi amene ambiri ndi a business ndi cholinga kuti azipsha mtima nanu. So ku MRA kumuyang'aneko koopsa just like imene mungayang'anire ma city councils ambiri ngati kumzuzu kumene kuku anthu akumayenda ma officials akumayenda ngakhale m'mizi akumayenda m'matownship kumpeza munthu ali ndi machini yacheterala basa akusoka pakhonde ati azilipira 55,000 kumpeza munthu ali ndi kaokala kache amzuzu council amene o city council kumpeza munthu ali ndi kaokala kake koma muuza kuti iwe uzilipira 50,000 kuwe ifufuza nkhani kuoneka kuti so ndalama zimene akutolera m'malocation osiyana-siyana akungogawana okhaokha ma officials akublanta city council, Mzuzu city council, Lilongwe city council, kuzomba kuli za chinyengo zimene zikuchitika zambirimbiri. Mukuyenera kuti ino akulu ma officials aboma amene mwangoyamba kumene ujini mwalowa kumene mboma muunikire nkhani ngati zimenezi chifukwa anthu ambiri ali ready to bring sabotage ku boma limene lili boma la DPP. Musamalire kwambiri pamene mukuchedwa kumasankha maudindo osiyana-siyana makamanga ma minister muziwe kuti mbali ina ikwina kuso kukuonongeka pakufunika ndithu msanga ma checks and balances pakufunikira msanga nduna zilumbire komanso kuti anthu azigwira ntchito chifukwa zulotu mene limafika linali pa 16 itu kusonyeza kuti chichitire ni zisankho zija kwa 5 mwezi sopano kusonyeza kuti boma linayenera kuti lizichita run boma likuyenera kuti lizitani anthu azilitumikira lizigwira ntchito. Nkhani ina yofunikira kwambiri imene mukuyenera kuti muyang'anebe ngakhale anthu ambiri amadana ndi chilungamo ni nkhani ya ku immigration. Malawi akuzunzika koopsa ni nkhani ya mapasipoti ndipo kumene kukuli akulu ena amene anachosedwa aso ku immigration koma tikunena pano adakagwira ntchito kumalandira ndalama kumanjoya ma benefits kumayendera magalimoto aku immigration komanso pali madiru amene ena akulu akumeneko anapanga renti nyumba zosiyana-siyana ngati mene kulili ngati kusalima anapanga ena renti nyumba imodzi nyumba chipinda kumalipira 200 million nyumba tu kumalipira chipinda 200 million. Munayenera kuti inu aboma mpangeso machawi muchite revisit ma contracts ngati amenewa. It's not normal kuti munthu ngamakalipire chipinda 200 million uli ku Dubai uli kuti izizi mukuyenera kuti muzipange msanga chifukwa economy ya dziko lino sili bwino ndalama zingobedwa palibe chimene chimachitika anthu amangoyikirana kumbuyo ujenija imachedwa anti-corruption bureau sikugwiraso ntchito muno Malawi. Mmayenera kuti muganizire zimenezi komanso muganizire za bungwe limene la imachedwa kuti anti-corruption bureau chifukwa sikuthandiza konse. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village akane alole box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.